Un felis, felis anochi, mi rumannan stimá. Nos ta kontentu ku nos por te awe pa un bia mas, pa kontinuá ku e temanan aki. Awe nos ta kue e part tres di e kapítulo tres. Ok, deel tres di kapítulo tres, nos ta bai sigui elaborá riba dje. Saka partinan importante for di dje. Nos ta studiando e era di skuridat spiritual. Ok, ta bon pa bo tin bo Beibel semper huntu ku bo pa bo por konfirmá. Souiso nos ta usando e buki Conflicto de los Siglos, pero den e kaso aki esun di papiamentu rumannan por tin, ami ta usa e vershon ingles. Ok, pero laat mi djis anuncia esaki ku ora ku e buki ta kla, souiso e sitanan ta bai ta na papiamentu den dje plus ingles. Papiamentu plus ingles, semper ta bon mi ta usa semper e vershon original pa bo por hasi e komparashon. Anto di mes tur kos ta bai ta Den dje, ora ku tur kos wòrdu revisá, drechá, anto nos lo anunsiá ki dia e ta kla. Laat mi bisa esaki rápido tambe, e ta bai tin, mi ta bai tin tres vershon den di e buki aki. Esta un vershon di alumno. Pakiko un vershon di alumno? Pasobra bo por studia e buki aki ku bo Bijbelstudie kontakt ku bo tin. Si bo tin hendenan ku bo ta studia den bo sèl, den bo iglesia, bo ke tene kampaña, seminario, etsetera, bo por usa e buki aki di estudio. Anto yora mi tin, mi ta bai tin un vershon tambe di alumno. Dus yora bo por regalá bo hendenan ku bo ta studia kuné. Anto i den ta gewoon pregunta anto ku tekst. Bo anto abo tin e vershon kaminda bo abo ta amplia riba dje. Ok, PowerPointnan tambe t'ei pa kompañá henter e estudio. Anto ta bai tin dos vershon si. Por ehèmpel di e buki di estudio ku ta un light version, anto un vershon kompleto. E light version ta pa esnan ku ainda no ta adventista òf ainda no ta zo ver den nan estudio, anto bo tin e full version ku tin tur e kosnan den dje, e ekstrakto manera e ta, manera mi ta presentand'e, e tin tur e kosnan den dje, anto dus asina mi ta mi ta traha dos vershon. Pa pa mas mihó. So si un hende no tin e background di lokual ku nos ta studiando aki e por, si e les'é oppervlaktig, lo e por sak'é fo'i konteksto. Right? Anto e ora ei nos no ke esei, ta p'esei bo ta wak pa duna un hende ku no ta adventista e vershon light, e ta kasi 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 menko, pero por ehèmpel ora ta trata di sierto kosnan di e pueblo di Dios i nan a mita Mas mas mi ta saka un par di kofo. Ponente e otro si e ta maneta. Ok? Bueno, dus e ora ei nos ta bai ranka sali, nos ta bai di un palabra di orashon. Nos resa, Tata di amor, awe nochi Señor ku nos ta bai den bo palabra, ku nos ta bai Sigui studia e capítulo tres aki, guia nos riba dje segun nos ta bai ta haci esaki, o Tata, cu bo angelnan compaña nos den nos casnan, tur caminda cu nos por ta, Tata. Nos tin mester di bo guiansa, bo yudansa, Tata, den tur esakinan, o Señor. Yuda nos, Tata di amor, ta cu nos. Hasi nos komprondé e serkania di e tempu di kual nos ta biba den, i tambe kapítulo tres ku nos ta bai rònt af awe. Tata, keda ku nos segun nos ta desaroyá e tema, pone palabra na mi mente, guia mi, mustra mi ki mi tin un papia, kon mi tin ku trese e tema aki dilanti, Señor, mi ta dependé riba Bo pa sabiduria i pa direkshon. Ta mi orashon, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Amen. Nos a keda e ora ei bia pasá. Nega mi wak. Mi bai n'e slide kaminda nos a keda. Yes, nos a keda akinanan. I nos ta bai kontinuá akinanan. Ok. Bia pasá nos a touch, bo ta kòrda nos a touch kon nan ta kambia e, kon e bisa ku ei? E sitanan asta pone gender inclusive. Kambia revishon di nos a tochi kinan tambe kambia mustra ku hey lokual ku Roma hasi no ta no ta bèrdat ku nan a skibi den historia ok e iglesia aki ta iglesia di Dios esta iglesia romano katoliko e yunan ku a sali bai ta nan ta e herehenan ok nan ta e rebeldenan tur tin ku bin bèk serka mama. Ok, dus ta kuminié pa eradiká e historia di pasado. Ok, nos a les'é tambe den sita di Spiritu di Profesia kon e ta bisa bo akinanan, Los monjes fraguaron viejos manuscritos. Ok, anto el a kemen di e ta kue veeg e historia. Ok, nos a tocha esei kaba, anto awor nos ta bai sigui kaminda nos a keda bia pasá. Ok, dus e ta bisa kinan, Akinan se kitará, debemos estar listo y al esperar, e ta bisa, warda mi djis un rato aki. Na telefon di ring net aki den e grabashon. Ok, wara mi ta bay edit esei aki. Dame djis un ratico mi rumannan stima. Ok. Ok, nos bai di nobo akinan. Ok, nos ta bai bolé lesele. E ta bisa debemos estar listo y al esperar de los órdenes de Dios, las naciones serán conmovidas en toda su extensión. Ok, se quitará el apoyo a los que proclaman la única norma de justicia de Dios y la única prueba seguro del carácter. Ok? Y todos los que no se someten a los decretos de la, del Concilio Nacional y obedezcan las leyes nacional que ordenan exaltar el día de reposo instituido por el hombre del pecado. Ok, dus pronto, manera di bisa kinan, den e era di skuridat ku nos ta kana, nos a dren, nos a drenta aki, ok, manera mi a splika kaba, por tabata bisa Steven, pero ainda nos tin libertat, ata nos ta bai iglesia, ata nos ta evangelisá, komo ke menos ta den e era di skuridat? Sí, nos ta den dje, kòrda bon, ta tiki tiki e solo ta ba. Tiki tiki skuridat ta drenta. Dus fuera bo bula, ok, fuera bo bula merdia, tiki tiki e solo ta bai kana hiba na ba. Dus nos ta drentando kaba den e fase aki, leinan ta wòrdu pasá awoki aktualmente, dus nos un ora pa otro nos apoyo tur lokual ku awe nos por disfrutá di dje, un di la nochi pa la mayana nos ta bai skucha ku ya no por hasié mas, ya no por evangelisá públikamente mas, ya despues nos no por reuní mas den e iglesianan manera nos a kustumá tur sabat. Dus Pronto, manera ta bisa kinanan, pronto e apoyo di esnan ku ta proklamá e únika norma, dus e lei di Dios, a, e, e, e prueba sigur di su karakter. E ta bisa, Todo los ke no se someten a los dekretos ku nan ta bezig kuné awoki, ok, de las naciones i obedezcan las leyes nacionales, ya, e ta bisa, ke ordenan exaltar el dia de reposo instituido por el hombre del pecado. Dus awoki ta parse ku e, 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 e sistema papal no tin nada di haber ku loke ta pasa den e proyekto 2025, ta parse ku ta nan ku nan ko e ta djaya banda, pero ta e mes ta instigá i nan mes, e sistema mes ta traha pa hiba e mundu a na e adorashon falsu. Ok, dus tur e konan aki ta konektá. Anke bo no ta mira e papa mes ta sali bisa mester di e e e bo no ta mira e den na televishon ta sali bisa nos mester di imponé djadumingu, pero si esnan ku ta trap'é ta bezig ta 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 purbando pa pasa e lei. Right? Dus no importá di unda e bin, ta bin e ta bin si. Ok? Wak awo. E ta bisa por encima del dia santo de Dios, es e Sabat di shete dia, sentiria no solamente el poder opresivo del papado, dus esnan cu ta para p'e mandamentonan di Dios, sino tambien del mundo protestante que es la imagen de la bestia. Ke men awoki e mundo protestant por join ku bo, por bin bo servisio, por hasi kiko ta awoki, pero ta yega un tempu ku nan ta bay lanta si nan no kombertí, si den nan no tin algun kombertí, ah, e ora ei esnan ku no a kombertí na e bèrdat ta bay lanta kontra nos, si nos ta fiel. Satanas llevará a cabo su milagros, e ta bay haci milagernan pa engañá i establesé su poder riba tur lo demas. E ta bisa, Por parce cu e iglesia estar por caer, pero no caerá. Ke men den e tempu ei, Ok, ora ku e kos bira heftig, den e tempu ei ora ku e persekushon lanta, den e tempu ei ku e iglesia di Dios ku ta konstituí di esnan ku ta fiel, esnan ku realmente ta wara e mandamentu di Dios, manera mi a yega splik'é kaba, i tin i ta tene na e testimonio di Dios, no e iglesia den su totalidat, Ok, no e kurpa mihó bisá den su totalidat, pero e grupito chikí den e kurpa, den e pueblo, tin un grupito chikí di hende ku ta biba e ko i ta prediká e ko. Right? Anto ta nan ei ta bai wòrdu oprimí, ta nan ei ta bai wòrdu persiguí. Dus no verwagt ku hey ta e totalidat ta bai wòrdu persiguí. No, no, no. Ta e grupito chikitu ku ami i abo tin ku wak pa nos ta parti di dje. Kon mi ta hasi parti, ta parti di dje? Dor di biba e e boluntat di Dios. Dor di kana manera Hesus a kana. Dor di tin e nòmber di Hesus. Den otro palabra, dor di tin e karakter di Hesus. Bo wak e? Dus e ta mas ku simplemente ta parti di un iglesia, organisashon, òf tin e nòmber Adventista di Shete Dia. E ta mas ku simplemente esei. Eseinan bo por bisa, kasi bo por bisa ta bijzak. So loke ta loke ta konta ta den Hesus, mi relashon pa ku Dios, ku Dios, e konosementu di Dios ta bida eterno. Right? Dus, nos mester yega ta mas íntimo en konekshon ku nos Kreador. I Kristu Hesus, kende el a manda. Right? Guiá p'e Spiritu Santu. Dus, nos a yega na un kaminda ku ya e nòmber Adventista di Shete Dia no ta e ko ku nos por sali kuné dilanti, sino mas bien e e eksperensia, e konosementu personal ku ami i abo mester tin ku Dios. So ta e koi ta bai konta al final, un bes ku bo ta bai mir'el. Right? Dus no ta meremente karga un nòmber, sino biba e ko ku e nòmber ei ta para p'e. Right? Wak awo. E ta mustra nos, mi rumannan stimá. Nos a tochi ayera, mi ta bula esei, den un crisis e karakter ta wòrdu revelá, nos a tochi esei kaba, ok, hopi importante pasobra ta ei den e kos ta bai sinti, ei den ta bai wak ken ta ken. Ei den ta bai wak si ta ku Cristo mi ta Òf mi no ta Cristo, ku ku Cristo. I den ta bai wak si ta adventista mi ta di bèrè bèrè òf mi no ta. Ò ta fingi mi ta fingi ò ta ròl mi ta hunga. Ta den e crisis ta bai wak ken ta e real adventistanan di shete dia. Ku realmente ta para pa e mandamentu, realmente tin e testimonio di Hesus, realmente tin e fe di Hesus i e fe den Hesus. Bo a ke? Ta den e crisis. Ah, ora tur kos ta kuken ei, ah, bo bon sa. Tur hende ta adventista ora tur kos ta bon. Right? Ora e kos pèrta ta bai wak ta ken ta ken. Pregunta ta, ami lo ta den? Abo lo ta den? Kua di nos lo ta den? Wak awo. Dus, kiko hermano bai ta bisa tokante, hm, di e erornan grave, ok, ku a drenta den iglesia kristian? Ta kiko e ta bisa? Laga nos wak den e kapitulo tres aki mes. E ta bisa, Así se introdu, Así se introdujeron graves errores en la fe cristiana. Uno de los principales fue la creencia en la inmortalidad. Mire, e inmortalidat di e alma ta un creencia pagano cu a drenta den e fe cristian. Entonces bisa en la inmoralidad natural del hombre y en su estado consciente después de la muerte. ¿Ok? Esta doctrina fue la base sobre cual Roma estableció la invocación de los santos y la adoración de la Virgen María. Mire, dus asina el a hink'é, asina el a filtra e paganismo, hink'é den cristianismo. Ok, wak awo. Anto ta bisa, de la misma doctrina se derivó también la herejía del tormento eterno. Dus ku bo ta keda kima pa semper i semper den fièrnu si bo ta, si bo, si, si, si bo no a muri den Hesus, bo ta keda kima, kima, bai konstantemente. Ok? I tambe ta sigui bisa, de este modo se preparó el camino para la introducción de otra invención del paganismo, a la que Roma llamó purgatorio y de la que se valió para aterrorizar a los muchedumbres crédulas y supersticiones. Wak revisó. Con esta herejía Roma afirma la existencia de un lugar de tormento en el que las almas de los que no han merecido eterna condición ha de ser castigado por sus pecados. Ke men tin un lugá meimei, e ta siña ku e hende por ta entre e mundu aki ku shelu. E ta na un lugá meimei, e no ta riba e mundu, e no ta den shelu, e no ta den infiernu, e ta einan den purgatorio. Dus ainda por hasi orashon p'e, ainda por paga sèn anto pa kumpra bo ser kerí ser kerí liber, por hasi misa p'e, ok, pa e por lòs i sali fo'i djei, pasobra ta e iglesia katóliko nan ta bisa tin e yabinan, dus nan por habri, nan por sera. Right? Dus bo ta paga, den e kaso aki, pa e ser kerí di bo ei wòrdu di lòs for di su situashon. Wak awor. E ta mustra nos awe, si bo haña bo enfrentá, ok, djis, djis, djis para ketu un ratu, si bo haña bo mes enfrentá awe ku e ponensia aki, esta e erornan papal, ok, en kuanto di e Bírgen Maria, hm, purgatorio, tormenta eterno, ah, hende kimando 24/7 den fièrnu aktualmente, i e inmortalidat di e alma, kon lo bo rospondé na dje? Lo bo ta kapas awe pa duna un Bijbelstudie i demostrá bíblikamente ku esaki no ta bíbliko? Òf nos ta keda boka sin djente òf boka yen djente? Ok? Kon nos ta keda ora ku nos haña nos ke preguntanan aki riba nos? Bo a mir'é? Nos ta p'esei awe nos ta pasa den e kapítulo aki studiando dikon pasobra e ta importante, mi rumannan. Wak e ta sigui bisa. E ta bisa, Through two great errors, dor di dos gran eror, esta e inmortalidat di e alma, kual ta e base, i tambe e ta bisa, i tambe e, sí, e sagrado djadumingu, òf e sacredness, dus e santidat di e djadumingu. Anto ta bisa, Satanas lo trese hende bou di su desepshon, bou di su engaño. Right? Dus, dor di dos eror grandi kua nan ta, inmortalidat di e alma i e santidat òf e solemnidat di e djadumingu. Anto riba e dos kosnan aki lo e hiba hende bou di su engaño. E ta bisa mientras ku e e e e formers lay the foundation of spiritualism, the the latter creates a bond of sympathy with Rome. Mira, dus e ta usa spiritismo, ok, e ta bai us'é masha pisá, e ta usando e kaba lógikamente, pero e ta bai bira mas i mas pisá, anto e lo paresé na hende bisa hende ku hey, mester wara djadumingu. E kalamidatnan ku ta bini riba e mundu aki Ta pasobra nos no ta wardando e djadumingu. Dus e kos ta bai ta asina real. Pa aparishonnan asina real, hende ku nan nos konosé, kosnan lo bai paresé na nos pa mustra ku nos no, Dios a kambia e lei, ta djadumingu ta e dia. Dus lo bo tende hende bisa, Mi ta tin un enkuentro ku un angel. Mi ta tin un enkuentro ku mi tatarawela. M'a mira mi tata a paresé na mi, bisa mi ku djadumingu ta e dia santu ku nos tin ku warda awe i ku Dios ta rabiá ta p'esei e kalamidatnan aki ta asotá mundu. Diferente aparishon. Right? Dus e úniko forma pa bo por pa bo por para ta si bo tin e konosementu di Skritura over di e dos asuntunan aki. E ta bisa the Protestant of the United States, e e e protestannan di Estados Unidos will will be foremost in stretching, dus nan lo krusa of duna man eigenlijk over di e abismo i gara e man di spiritualismo, nan lo, dus they will reach over the abyss, dus over di e abismo, pa, laat ons bisa, pa duna man ku e poder romano. And under the influence of the threefold union, dus e e union e tripel aki, this country will follow in the steps of Rome in trampling on the rights of conscience. Wak. Dus, dus nan lo bay trapa libertad di konsenshi. Kora bon, ta tiki tiki, gradually, tiki tiki, nos ta drenta den e parti mas skur den e era di skuridat. Right? E parti mas skur. Ok. Dus, Merka logicamente manera nos a bin ta studia ta e pais manera di bisa the land of liberty, ok, religious liberty, liberty of conscience, liberty of speech of freedom of speech, dus por pero e mes un manera Bijbel bisa den Revelashon 13 e di dos bestia ke ta hasi e di dos kachu manera lamchi pero ke ta bai hasi al final e ta papia manera dragon. Ku ta si papia atraves di su leinan, atraves di su statutonan, e nashon ta papia. Anto kiko e ta hasi? E lo stablesé leinan ku ta kita tur nos libertat. E mesun nashon ku a para pa protestantismo, e mesun nashon ta bai kontra e berdadero protestantnan. Bo mir'é? Dus asina ta mi rumannan. Unu sigui wak, e ta mustra nos un postura, ok. E ta bisa, wak, ban sigui wak kiko mas ta erornan ku a wòrdu infiltrá den kristianismo dor di e sistema pagano aki, romano katóliko, right? Dus manera nos ta bisa semper, nos no ta papia kontra e hendenan den e e e e sistema, e iglesia aki, e organisashon a katóliko aki, pero nos ta papiando kontra e sistema, kontra e doktrina, kontra e mentira, e erornan ku tin eiden. Hopi dje hendenan ku ta bai eiden adorá riba djadumingu òf den siman ku nan ta bai, Hopi di nan ta kere den e kos, nan a lanta den e kos, nan ta inosente, hopi di nan den e kos, right? Pero, Dios ta mustra nos ku nos tin un trabou pa hasi, pa mustra nan e kosnan aki, pa saka nan for di e engaño aki di Babilonia. Right? Dus nos tin un trabou. P'esei nos ta studiando e kapítulonan aki pa nos sa kiko nos tin ku papia ku e hendenan den Babilonia. Wak awor. Anto e ta bisa, Fue esta la doctrina de la indulgencia. Bo mir'é ora nos bai den e kapítulo shete ku nos yega na Martin Luther. Ok, nos lo bai touch mas di e Indulgensia, e doktrina di e indulgensia, nan mi daba un sneak peek, ku ta e kos un di e rasonnan ku a buta ku Lutero a separá for di Roma. A mir'é? Dios ora el a mira e ku e di no, e koki no por ta iglesia di Dios. Anto esei tabata un di e rasonnan ku el a separá, wak awor. Anto el a bisa a todos los ke se alistan en las gueras que emprendía al pontífice para extender su dominio temporal. Lami bula bai un tiki mas abou pa gana tempu. Pagos hechos a la iglesia podia liberarse uno del pecado y librar también a las almas de sus amigos difuntos entregadas a las llamas de purgatorio. Wak awor. Por estos medios llenaba Roma sus arcas y sustentaba la magnificencia, el lujo y los vicios de los que pretendían ser representante de aquel que no tuvo donde recostar la cabeza. Dus, nan ta claim ku nan ta representante di Jesus, ok? Ku nan ta Dios riba tera. Pero ki nan ta hasi? Gañando hende, ah, ku bo por paga e iglesia un suma di plaka, anto e ta los bo familiar, bo ser kerido, for di e lugá ei di purgatorio, anto e por pasa bai shelu. Anto, di forma ei, nan tabata yena nan kaha di plaka. Anto, e iglesia ta un iglesia, laga nos ta un institushon mas riku na mundu, ku tin mas tantu oro, i nan, oro ta representá e laga nos wealth, laga nos estado eigenlijk ku, laga nos ku bo tin bo ta riku, ok? Dus nan tin oro nan, ku ta imposibel pa kalkulá. Dje riku e ta bou di engaño, right? Ok, wak. Nos kontinuá e ora ei, wak. Nos skohe un parti mákina. E ta bisa dus, ok, laat me toch. The scriptural ordinance of the Lord's Supper has been supplanted by the idolatrous sacrifice of the Mass. Papal priests pretended by their senseless murmury to convert the simple bread and wine into the actual body of Christ. Dus nan ta bisa, kada bes ku nan hasi e santu sakrifisio di misa, ku mira nan ta hisa e hostia, bebe biña, nan ta bisa i ta kere ku nan por konvertí e kos den e kurpa di Kristu berdaderamente. Mira? Dus kada bia ku tin un santu sakrifisio di Kristu, nan als het ware e ora e segun loke nan ta bisa, nan ta kere, nan ta praktiká, ta ku nan ta kue e kurpa di Kristu bolbe sakrifik'é di nobo. Mira? Dus ta un sistema kompletamente for di skritura esaki ta. E no eigenlijk e no un religion kristian. Ta gewoon un imperio e ta bistí ku bachi kristian. And in the 13th century was established that the most terrible of all engines, yeah? engines of the papacy, the Inquisition. Ok, hopi di nos mira e Inquisition, right? Kaminda ta torturá hende, mata hende. The Prince of Darkness, e prínsipe di skuridat, wrought with the leaders of the papal hierarchy in their secret councils. Satan and his angels controlled the mind of evil men, while on sea in the midst stood an angel of God, talking fearfully record of their inquisitious decrees and writing the history of deeds too horrible to appear to human eyes. Babylon the Great was drunken with the blood of the saints. The mangled forms of millions of martyrs cried to God for vengeance upon that apostate power. Wak, manera di bisa akinan, anto, tin un otro kaminda malesa, e ta splika bo ku Satanas a inventá, bo ta bisa, Satanas tabata mei mei pa kontrolá mente di hende aki. Anto, ki enemigu a hasi, el a inventá e sistema aki di inkisishon, ku nan ta yam'é, the holy of e santa inkisishon aki, ku el a hasi, el a traha e instrumentonan aki di un tal forma ku e hende ta keda sufri, sufri, sin muri. Anto, e bisa bo, e ku tabata sufri, te ora ku nan kurason bira swak, ku nan por wanta e doló mas, te ku kurason ta give up. E ta muri. Mira, dus asina kruel e sistema aki ta. P'esei ta yam'é e reino di heru. Mira, pasobra den Daniel 7 ta bisa bo, e ta tin djente di heru, spantoso i teribel. Daniel a bira malu mes ora ku el a mira e no por a kon deskribí e bestia aki, e di kuater bestia, hororoso, kruel, e ta bisa e no tin nòmber p'e. P'esei e ta bisa e ta spantoso i teribel. E ta trapa i garna tur loke a keda. Kementi un nashon hopi kruel, mas kruel ku esnan ku ta ta promé kuné. Right? E leon, ok? E e ber, e leopardo, pero e di kuater no tabata tin nòmber p'e. Ok? Wak awo. Dus, kiko mas? Laga nos wak kiko mas nos por por lesa. E ta bisa, mas el, ok, nan wak, mi ta gusta e mas na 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 ingles, e pida riba. E ta bisa, the noon of the papacy was midnight for the world. Dus e mediodia, a ora ku a bira merdia pa e papado, tabata skuridat kompletu pa e mundu. Dus el a paga e lus kompletamente pa e mundu. Ok, laat wak si e yama mi net net den e studio aki, mi por sera koki. Ok, dus e ta bisa the midnight sorry, the noon of the papacy was mid, the midnight of the world. Kaya mi ruman, nos mira kinan, ah, manera di bisa na spañol, mas el apogeo del papado fue la medianoche del mundo. Las Sagradas Escrituras eran casi desconocido, no solo de las gentes, sino de los mismos sacerdotes. Mire, dus nan a sòru pa kita e lus kompleto. E ta bisa rechasada la ley de Dios, modelo de justicia, ejercieron poderío sin límites y practicaron desenfrenadamente los vicios, prevalecieron el fraude, la avaricia y el libertinaje, los hombres no retrocedieron ante ningún crimen que pueden, que pudiese darse riquezas o posición. Mi enemigu a sòru paga e lus atraves di e sistema aki pa asina nan por a hasi i deshasí manera nan ke. P'esei e yama e era e Dark Ages, e era di skuridat. Bo mir'é? E Dark Ages. Oke, anto ta tin un hòmber a sali na televishon poko di, anto e di eigenlijk, Jammer ku mi no a hink'é aki den, den e tema aki, e ta bisa e Dark Ages eigenlijk tabata algu bon. Anto e ta yam'é e Golden Age. Ah, e Golden Era, e Golden Age. No mir'é? Dus pa nan e tempu ei tin ku bin bèk. Pa bo mira e, pa nan e tempu ei mester bolbe bin bèk. Pero nos awe ku ta studia e buki aki di Conflicto de los Siglos, nos sa ku e ta e papado ta tras di henter e asuntu aki, pakiko? Pa eradiká, pa veeg e pueblo di Dios for di mapa. Mir'é? Pasobra e no ke pa tin un testimonio. Wak awo. Segun nos ta mira, mi rumannan, Nos ta mira ku e mèrdia ta parti di e dia, manera nos a splika kaba, e solo ta kima den su máksimo forsa, esta mèrdia, e splendor ta mas grandi, ok, e ta kompletamente visibel, ke men di e Papa ta bai bira kompletamente visibel. E ta ta na e momento ku e mundu ta den skuridat kompleto. Pues ora ta skur pa e mundu, Te e kaminda, a, ta e kaminda ku e papado ta bria den tur su gloria, pues aki ta e kaminda e ta kontrolá e nashonnan, na momentu ku iglesia i estado uni kompletamente, e di e forma ei el a hasi don el a haña su dominio total manera e tabata tin na aña 538, kana yega 1798. Wak awo. Algu tambe ku ta bon, mi rumannan stimá awenochi, pa nos sa, ta ku e lus aki ku e papado ta lusa ta un lus artifisial. Nos nos a komprondé? E no ta su lus lógikamente di Kristu. Oké? E ta un lus falsu. I dor ku e hendenan ta den skuridat spiritual, a, nan no ta realisando ku e lus aki ta falsu. A, nan no ta hasiendo manera e bereanonan den Hechosnan 17 versíkulo 11. Nos a kòrda, nan tabata skrudriñá Skrituranan pa wak si tabata bèrdat e lokual ku Pablo kiseinan tabata bisa. Oke, studiando nan Beibel konstantemente. Ki nan tabata hasi? Komparando teksto ku teksto manera Isaías 28, 10 ta mustra nos. Si nos keda bou di e lus falsu aki, nos ta wòrdu eksponé na tur e konsekuensianan aki ku esaki ta trese kuné. Right? Dus ta p'esei Dios ta yama pa separá for di Babilonia, separá for di tur loke tin di aber ku Babilonia. Promé ku ta lat. Ok? Ba, wak, pero wak awo. E ta bisa e ora ei, p'esei nos a bisa hoy, pasó e mediodia, e mèrdia di e papado ta meianochi pa e mundu. E era skur. Ok, pero nos bai riba e pregunta bo. Nos hasi nos mes un pregunta. Anto, pa nos pensa riba dje, eh? Pa yega, wak, pa e papa yega na su pik di merdia, den e forma natural, e ora ei, den e forma spiritual, nos mester por ta mirando e papado ta subiendo na prominencia tiki tiki. Right? Dus men ku mira e solo ta subi tiki tiki pa e yega na merdia, es e ora mas mas kla di dia, asina nos tin ku mira e papa tambe ta subi kon tiki tiki, su influensia mester ta kresiendo tiki tiki. Ok? Wak awo. Laga nos wak riba pantaya awo si nos por mira un ehèmpel di esaki. Wak e ta bisa. US Catholics, non-Catholics continue to view Pope Francis favorably. Ok, favorably. Wak e ta bisa. Some world leaders begin their tenures with high favorability rating, only to see their popularity fall over time. Ok? Anto e ta sigui bi, anto wak e parte abou, Americans saying their opinion of the pontiff is very or mostly, no mira ei? Ah, dus hopi i mas favorabel according to the new Pew Research Research Center survey. A mir'é? Dus e ta kresiendo den kiko? Den popularidat. Pope Francis popularity among Americans goes from high to higher. Mir'é? Laga nos wak un mas. Pope Francis more popular than Donald Trump, President Barack Obama in US survey shows. Mira, dus e ta keda mustra nos kon e ta e ta e ta sigui krese den popularidat. Ok? Kon e ta e ta, wak ta bisa na e parti kora, Which is why we desperately need a world leader who can articulate a vision of what's true, good and beautiful and can serve as an alternative to to Trumpism. And there's a man who made for the role, Pope Francis den su tempu, right? I e manera sa splika kaba, Papa Leon 14 ta sigui den e mesun pasonan. Dus no mira e hende i bisa, ah ya, pa el a muri kaba, Steven ta koe ken el a muri kaba, dus e ora ta mas popular no ta nada. El a lay down, el a buta e fundeshi pa esun ku ta bini despues. Dus e kos ta sigui, pasobra no ta e hende ku bo ta mira, no ta Francis, no ta Leon 14, ta e kos ku nan ta para p'e i ta e kos ku ta bai wòrdu hasi. Pasobra Leon 14 por muri ta bin un otro, pero ta e mes un, ta men kos ta sigui. Ok? Wak awor. Nos, nos kontinuá. E ta bisa asina aki, mi ruman stima. Pues mirando e e Bijbel i e buki di e Gran Konflikto i tambe notisianan manera nos a bin ta mira awoi, nos ta mira ku nos ta aserkando e ora ei e mei anochi di e mundu aki. Ok, laga nos wak algu importante ku nos ta mira riba screen. E pregunta ta bira, ki ora, manera bo ta mira e kaba, e kontesta ta ei kaba, ki ora liberashon a bin pa e hebreonan ku tabata koutivo na Egipto? Bo a mir'é? Éksodo 11, versíkulo 4. I Moises a bisa, Asina señor ta bisa, Mei anochi mi ta sali bai meimei di Egipto. Mir'é? Dus ora ku e liberashon a bin pa Egipto, ki ora el a bin? El a bin ora tabata ta sukú, den e parti mas skur di e dia. Ta kòrda bon? Kòrda bon, e mei anochi Cosa ta kai aki den. Medianochi pa e mundu, ok, ta mediodia pa e papado. Dus, den e parti ei, den e medianochi ei, Dios, i el bisa bo den Daniel 12, 1 tambe, ku Miguel lo lanta. Ok, boso ta bai tin un angustia manera nunka tabata tin for di tempu tabata eksistí un nashon riba tera. Ok, dus meianochi ta e momento. Wak awor, laga nos wak un par di teksto mas. Nos no ta bai lesa tur. Ok, Éxodo 12, 29 te ku 33 e ta bisa, Awor a sosodé ku meianochi Señor a mata tur e primogénito nan na e tera di Egipto. Ki ora atrobe? Mei anochi. Wak awor, no un kue mas vers. Mateo 25, 6 te ku 13, versíkulo 6, Ma mei anochi por a tende un gritu, Ata e bruidegom sali bai enkontr'é. Ki ora? Mei anochi. Bo wak e? Wak e, laga nos kue un mas. Hechosnan 16, vers 25, wak ki ta bisa, Ma banda di mei anochi Pablo i Silas tabata hasi orashon. Dus nos ta mira e meun sekuensia ta keda ripití, mei anochi, mei anochi, mei anochi. Dus den parti mas skur di dia, ei Dios ta bin pa liberá su pueblo, esnan ku ta di dje i den dje. Bo a ke? Ok, wak awor. Ke pregunta ta? E pregunta ta, kiko e ta bisa nos? E ta bisa nos di un gritu di meianochi. Ok? Na 1884, for di unda e bruidegom tabata biniendo i unda e tabata bai. A mir'é? Den Daniel 7 bo ta ñe. E tabata bin riba e nubianan. Right? I e tabata bai seka e ansiano di dianan. Kema e ora ei tin algu den meianochi, algu ta bai sosodé, mi rumannan stimá, un djis aki pasobra nos ta den e kiko? E era di skuridat spiritual. Alright. Ok. Awor e pregunta ta e ora ei, kua ta e preparashon anto ku Dios a duna Moises i hebreonan ku nan mester a hasi promé ku mei anochi a yega? Ok, dus awoki nos ta studiando e kapítulo 3, e era di skuridat spiritual, masha bunita mes. Nos sa awo ku mei anochi ta bai yega i ta den dje Dios ta bai liberá esnan ku ta di dje, ok? Pero awo, kua ta e preparashon ku mester a hasi miéntras ku mei anochi òf e anochi ta serando òf ku ta birando mas i mas skur? Wak, nan tabata tin ku drenta den nan kas, number un. Dos, ora ku nan a drenta, promé ku esei, riba e porta pafó, e kozijn di e porta, mester ta tin e sanger huntá di e lamchi aki. Dikon? Pasobra e sanger ta representá e ora ei e sakrifisio di Hesus, e sanger, e hustisia perfekto di Hesus. Nan kas mester tabata kubrí ku Hesus pa ora ku e angel di morto pasa, e no drenta i mata e promé nasí. Bo a ke? Dus e protekshon tabata ta e sanger di Hesus. E sanger na e kozein, ku ta representá e sanger di Hesus, Hesus su bida pa nan. Oke, pa e kreyente. Wak awo. Pues mirando e ora e importansia, mi rumannan stimá, aki di e buki, a, manera su studiando e gran konflikto aki, E pregunta ta bin, akaso e ora ei mi ta den e iglesia korekto? Ok, esnan ku ta skuchando e pregunta ta, nos ta den iglesia korekto? Ok, e kas korekto tambe kisas? E iglesia lokal korekto kisas? Akaso mi ta bezig pa ta parti di e lamchi aki tur dia promé ku meianochi yega? Wak, e koki ta serio, mi ruman stimá. E koki no ta djis bai un iglesia. E koki no ta djis tampoko pasobra dor ku mi no ta den Babilonia, mi ta den e pueblo korekto, mi ta djis bai un iglesia. Wak, e kos ta un mèter, un asuntu di bida i morto. Right? Ke men awe mi mester por sa na unda mi ta i kiko mi ta bezig kuné. Bo tin un kaminda ku realmente bo ta risibí alimento? Bo tin un kaminda kaminda bo ta kresiendo mas i mas òf ta yuda bo krese mas i mas den bo relashon ku Kristu? Wak e kos no mester ta un forma. Ah, manera, manera Skritura ta bisa, ah, ku tin e aparensia di ta religioso, pero ku ta ninga su poder. E no mester tin e aparensia, e mester ta real. Hasiendo kambionan real den mi bida. Wak awor. E ta bisa, asina aki, E sanger di Kristu, e pregunta ta bira, e sanger di Kristu realmente el a kubrí mi? Hm? Mi ta den sumishon na Kristu, so kora bon, e mei anochi pa nan por a yega n'e pik, ok? Pa nan por yega n'e pik, kiko mester a hasi? Nan mester a hunta e sanger na e kozein pa pasa den e lastu tèst. I e lastu tèst ta bai bin riba nos. Nos mes, nos kozeinnan di nos kurason, nos kozeinnan di nos hogar, nos kozeinnan di nos iglesia mester ta huntá ku e sanger di Hesus. No ta wega mi ta bolbe bisa atrobe, e no ta un joke. I no pensa ku mi ta pasa den e koki pasobra mi ta parti di un pueblo ku ta di Dios. Pasobra tin hopi dje israelitanan ku e angel di morto a drenta i a mata nan primogénito. Dus no ta pasó nan ta israelita, ta e kos ta pasobra ta den Hesus. Esei ta e kos ku ta konta, right? Oke, wak awor. Si bo wak bo mes awe, esei ta un otro pregunta pa nos por meditá riba dje. Si nos wak nos mes awe den spil, akaso abo òf ami a yega na tin e arepentimentu berdadero i no simplemente un miedu pa e konsekuensia, pero sin ku nos a yega na arepentí di e piká ku ta krusifiká Kristu tur dia di nobo? Bo a ke, so kora bon, nos ta den e era di skuridat, i den e pike e sanger mester mester tuntá n'e kozein di bo kurason. Right? E tempi nos no por fingi mas, nos no por tin un aparensia mas, pasobra e kos, e tèst a yega riba nos. Bai ta men ko ku nos ta den un klas sintá, ha, tira pròp riba otro, hari, ha, konta chiste, pero e manera ta bisa bo tene ki den augustus, ha, den yüni, yüli, ha, ta bai tin proefwerkweek. Kimen si bosan no siña, bosnan no ta hale. Studia hoofdstuk één tot en met zes, pero si bo no studi'é, bo sigui tira prop, sigui hari hasi wega, e ora ta yega ku ora ku e tèst bin bo no por tra'é. Pasobra bo no prepará p'e, bo no a studi'é i e ta bin riba bo manera un sorpresa, bo ta wak e blachi dies be, warda bo ora pasa 45 minüt pasa numa, entregá e blachi bashí. Ok? Pasobra bo no a prepará pa e toets. I uiteindelijk bo ta druip i bo no por hale. P'esei awe, e preparashon manera ta bisa den Hebreonan kuater, awe ta e dia di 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 salbashon. Right? E Spiritu di Dios ta papia awe i ora e papia no hasi bo kurason duru. Wak ta sigui bisa. No ta tur. Right? Wak, nos tin ku yega na e e e e e e punto ah, di aborosé piká. So kora bon, Roma manera nos a bin ta studia, e enemigu ku ta tras di dje Nan stima piká. Ta riba piká nan ta krese. Right? Pero e pueblo di Dios na su turno mester aborosé piká, juist kontrali dje sistema papal. Ok? Dus e ora ei, tur ku no tin e preparashon nesesario, no kada un di nos awe nochi, si nos no tin e preparashon nesesario, ora ku e momento yega, tabata tin e ora ei kiko? Den e pueblo di Israel un lamento, un mordementu riba djente. A P'esei, paso e tempu di preparashon tabata e tempu ei promé ku e kos a bin. I awe mesun kos. Promé ku e kos bini, Dios ta dunando nos chèns pa prepará. Ta bèrdat? Oké. Laga nos wak Mateo 25, 6. Ok, nos a kue kaba, laga mi skip Mateo 25, 6. Anto laga nos bai e ora ei den un parti, no, promé ku mi lesa esaki, laga mi bisa esaki. Wak, manera mi hasi pregunta hoy, unda òf manera ta riba screen, na 18:44, a for di unda e bruidegom, esta Cristo, tabata biniendo i na unda e tabata bai. Ok? Wak awo. E tabata bayendo òf moviendo for di kiko? E lugá santu pa e lugá santísimo, dus e di dos, e e e lastu fase di su obra, ok? E di dos kompartimentu di e lugá, di e santuario, ok? El a drenta den e lugá santísimo, wak awo, den e santuario selestial, pa asina kuminsá e obra pa kita, pa veeg, pa eradiká piká. Pues siendo ku nos ta mirando ku nos ta yega e meianochi, mi rumannan stimá, e pregunta ta bira e ora ei, kua mensahe nos mester ta prediká òf ta predikando i bibando aktualmente? Bo wak e? Pasobra ta e meianochi, wak, no ta tempu mas pa prediká otro kos, ta tempu pa prepará tantu e iglesia di Dios, esnan ku ta adorá den e tèmpel, so esei ta wòrdu midí promé, i tambe esnan ifó. P'esei tin be hende ta pensa ku, ah no, tin un par di hende ta kansa hende, so nan ta brota papia ku hende present truth, bèrdat presente, bèrdat presente, ah no, no tin mester dje koi, no korekto, nos tin mester dje mensahenan aki, mi rumannan. Eigenlijk den tur iglesia lokal ku bo drenta mester ta ta mensahenan ku ta prepará e pueblo mester zona. I si un bishita drenta e tin ku hañ'é tambe. Ok? Nos no por drai rònt mas, pasobra ta birando mas i mas sukú i ora bira sukú ya no tin nodi mas di prediká nada mas. Pasobra e tèst ta bira riba nos kaba. Bo wak-e? Ok, wak awor. E obra di Hesus den lugá santu, ok, of sorry, den lugá santísimo, ah, nos mester ta enfocando riba dje awoki. E obra di e huisio investigador, mi ruman stimá, i e limpiesa di e santuario este dia di expiacion. Boso wak ki hermano bai ta bisa kinan, wak. E ta bisa, the subject of the sanctuary. Ke ta bisa? E tópiko di e santuario i e huisio investigador mester ta klaramente komprendibel pa e pueblo di Dios. Te menti un koko, si si mi hasi e pregunta òf kualke hende hasi e pregunta, ta un koko nos mester gewoon vloep, e kos no sali for nos mente. Nos mester por kue e tèks òf splika, si bo no sa na unda e ta keda, a lo ménos splika e kos. Pasobra ta ei den bo salbashon ta sinta, anto e mester ta klaramente komprondé. Si bo no sa ki Hesus ta hasi, bo no por splik'é atraves di Beibel. Òf keda sin kue e tèks mes, pero bis'é ku bo mes palabra, a lo ménos, anto e hora ei nos ta leu for e kas. Pasobra e ta bisa, All E ta bisa, All need a knowledge for themself. Bo a mir'é? Dus bo no por lay on e predikador, bo no por lèn riba e predikador, lèn riba e maestro di sabaskol, lèn riba niun hende. Pa bo mes, bo mester tin e knowledge, bo mester e konosementu of the position, di e posishon di e obra di bo gran gran sumo saserdote. Mire, otherwise, wak ta bisa, di otro manera e ora ei lo e ta imposibel pa nan por ehersé, ehersé un fe esensial na e tempu aki. E ta bisa, or to occupy the position. which God designs them to fill. A mira e swak. Ta p'esei awe nos ta mira e kondishon di hopi di nos iglesianan. Pasobra e knowledge no t'ei, pasobra hende no a buska e konosementu. Right? Anto si bo no tin e konosementu, kon bo ta hasi pas'é over? So bo no tin tampoko e eksperensia. Bo aki? Ta p'esei e mensahe aki mester ta klaramente e ko ku Hesus ta hasiendo awoki mester ta duidelijk a lo 100% pa kada un Adventista di shete dia. Mira? Pasobra ta esei ta nos mensahe final den e era di skuridat aki. Wak di bisa, It is the utmost importance. Kita? Ta di sumo importansia that all who have received the light, both old and young, ke men di kuenti young, ya mi chita young duna e kleur potlood, ah lag'é bay bay skòp bala ei afó, no no no, both old ke men tantu bieu komo young mester risibí e lus aki, ok, wak e muchanan, esnan mas young kisas òf esnan ku no ta komprondé kos, bo por dun'é den un forma, den un lenga di mucha. Right? Pero nan mester ta sabiendo a lo menos unda nos ta, kua ta nos mishon komo Iglesia Adventista den e era di skuridat aki. Wak awo. E ta bisa should truly investigate, ke men both tantu bieu komo yong mester investigá e tópikonan aki i ta kapas pa duna, un tambe ta bis'é, ta bis'é, pa kapas pa duna un kontesta na Kada hende ku puntra nan di e rason di e e speransa ku ta biba den nan. Spirit of Prophecy, Volume 4. A mir'é? Dus Dios awe, mi ruman stimá, wak e pregunta, Kua tabata e obra di preparashon? Den Mateo 25, un te ku 13, pa asina kana yega na mei anochi. Wak awo. Bo pregunta ta bin, eh? Kua, nos ta papia awoi di un parti, pero awaki tambe, kua ta e obra di preparashon? Mir'é, wak, ta e pone asina aki. Pa e ta hopi yamer, mi ruman stimá, i mi tin di bis'é, pasobra ora bo bis'é hende bo bin bei, ah, bo bin bei i lanta for e soño. Wak, e, e, wak, e ta bisa, e ta hopi yamer Ora ku algun di nos lidernan meimei di nos ta lanta i bisa ku e asuntu di e santuario aki no ta eksistí, mir'é, i ku e no ta bíbliko, i nan ta kuminsá refutá esaki. Nos a mira lastu unu, un un bròder ku tabata traha na 3ABN, El a hasta sali for iglesia. Ok, so el a cuminsa cuestiona e asunto di e e investigative judgment, ok. Anto hopi di nos por a mira su videonan, algun rumannan a entrevist'é, otronan a purba drenta un challenge cuné, ok. Dus yen con nos por mir'é, Ryan Day ta su nomber, bo por busc'é riba YouTube, bo ta haña varios rumannan cu a entrevist'é. Pa wak kon bin el a yega na e e konklushon ei di di bisa ku e e asuntu di huisio investigador no ta bíbliko, ta gewoon ta un kuestion di hermana White. Laga mi bisa bo, investigative of e huisio investigador ta bíbliko i bo por prob'é ku Beibel i Beibel solamente mes bo por proba ku tin un huisio investigador. Ok? Dus, nos por mira, mi no a buta e videonan, mi a laga nan afó, pero bo por mir'é. Ok? Nos mes por busk'é riba YouTube. Anto ta bisa e ora ei pa prepará, kiko nos mester tin pa prepará? E zeta èkstra. Right? Nos mester yega na tin e zeta Extra. Anto kiko e zeta aki ta representá? Nos ta bai wak e mesora. Wak, wak, nos ta den e tempu, mi ruman stimá, di aparente tardansa. Ok, nos ke pa Hesus bin, pero ta manera ku Hesus no ke bin pa kaba. Ok, ah, nos ta wardando aña den aña afó, pero ok, nos ta den e pre, den e kaminda ku tin e tardansa. Ok? Kaminda hopi di nos ta puntra nos mes si akaso Hesus eigenlijk lo bai bini en bèrdat. Ok? Kristu ta biniendo si òf nò? Ok? Òf ku tambe hopi ta bisa, Ai nò, e asuntu ku enti e lei dominikal aki ta bin ku tur e konai, mi ta mi ta kere si, pero no awoki. Right? E ta bin si, pero kisas aki 80 aña algun kisas ta bisa, ok? I dor di esaki e hendenan ku tin e pensamentunan asin'aki, nan a kuminsá bira gewoon spiritualmente friu. Nan ta kabeshá i pega soño manera e bírgennan menshoná den kapítulo 25, ah, manera nos a lesa awor, i nan lampi a paga di e forma ei. Ok? P'esei e kapítulo, ah, ku nos ta studiando aki ta papia di un era di skuridat spiritual, mi ruman stimá. Debí ku hopi kristian a nan lusnan a a ta bezig ta pagando i no nan no ta i no papia mes di esnan ku ta den mundu. Right? A ku nan lus souiso ta pagá. Dios e asuntu aki ta hopi tristu mi ruman stima pasobra hopi ta kana ku nan beibel awendia, hopi di nos, i asta spiritu di profesia, pero sin e zeta extra. I e zeta ei ta loke ta mantené eigenlijk e lampi sendé. Pero sin dje bo lampi ta paga, aunke bo por bisa ku e ta sendé, pero e realidat ta ku e lampi ta pagá. Ok? Otro asuntu ta tambe ku komo ku e sabínan no por duna e bobonan un tiki di nan zeta, ta nifiká tambe ku e karakter, skucha bon, e karakter ku nos mester tin, pasobra ora bon nos ta wòrdu persiguí pa kousa di su nòmber, Ok, pa kousa di su karakter. Dus e zeta, e karakter ei, tampoko bo no por transferié na un otro. Ni maske ta bo kasá, ni maske ta bo yu ku bo stima, e no ta transferibel. Kada individuo mester tin un eksperensia ku Kristu atraves di e Spiritu Santu. Kende ta obra e fruta aki den nos, esta e kambio di karakter di kual nos mester optené promé ku grasia terminá òf ku nos muri promé ku e dia ei. Wak awor, laat mi buta un sita riba screen. Wak e ta bisa. A character formed, dus un karakter formá di akuerdo ku e e e imágen divino, a, ta e úniko tesoro ku nos por hiba for di e mundu aki na e siguiente. A, those who are under the instructions of Christ in this world will take every divine attainment with them to the heavenly mansions. And at heaven and in heaven we are con continually to improve. E ta bisa, kon importante e ora ei ta e desaroyo di e karakter den e bida aki. A mira eso dikon bo no por transfirié, bo no por fabriké, bo no por, bo ta bisa na nan fruta lo bo konosé nan, bo no por den e pik kambia bira kristian. Right? Dus ta wòki nos tin e karakter òf trahando riba e pa tin e karakter di Hesus huntu ku Hesus òf nos no ta bai tin e. A mir'é? Wak, ta tempu, mi rumannan stimá, sokora bon, nos ta den e era di skuridat ku ta birando mas i mas skur, ta tempu pa nos por risibí e poder di e Spiritu Santu, meskos ku Samuel, bo ta kòrda Samuel a ungi David ku zeta, a, i ku e Spiritu di Dios a bini riba dje, asina ami i abo mester deseá un unshon ei òf un unshon awe Den nos bidanan, promé ku mei anochi yega, kaminda ami i abo no por traha. Wak e vèrs aki. E ta bisa, Juan nuebe kuater Hesus a rospondé i bisa, Nos mester hasi e obranan di esun ku a manda mi, tanten ku ta di dia, pasobra dikon nochi ta yegando ora ku ningun hende No por tra, tra kiko? Manera ta bisa den den Filipense dos 12, Traha riba bo salbashon ku temor i temblamentu. E trahamentu ei ta awe. E formashon di karakter ta awe huntu ku Hesus. Ta awe mi mester ta Señor yuda mi. Señor e forma ku mi ta papia aki no ta bunita. Señor e forma ku mi ta adreser no ta bunita. Señor e kara ku mi ta traha so wak hende no ta bunita. E a e e tono ku a tu tur kos a e forma ku mi ta mi ta papia riba e ruman e e ko ku mi ta hasi whatever ta e kos ku no ta di akuerdo ku Dios su boluntat, ta awe nos mester ta huntu ku Hesus, Señor, forma mi di nobo. Manera manera David a bisa, Krea den mi un kurason limpi, o Dios. A Bo palabra mi a warda den mi kurason pa no kiko? pa mi no peka kontra bo. Wak, esaki mester nos eksperensia. Wak, ami no a yeg'é, abo no a yeg'é, pero nos tin ku yeg'é sí. No mir'é? So awe nos niun no ta pretendé ku nos a alkans'é. Manera Pablo a bisa, no ku mi a alkans'é kaba, pero e ta strive pa alkans'é, e ta lucha pa alkans'é. P'esei e ta bisa, so nos tin ku alkans'é huntu ku Hesus, manera e ta bisa den Filipensia 4:13, Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi fortalesa. I Pablo ta bisa otro kaminda, ta den mi debilidat Juist e ora ei mi ta wòrdu hasí fuerte, pasobra den mi debilidat e ora ei mi por demostrá e poder di Kristu. So, ami ta di débil, bendí komo esklavo na piká, pero Kristu Hesus ta esun ku ta kumprá mi liber ku su sanger. Bo a ke? Ke men mi por haña viktoria riba e karakter malu? Sí. Pero e ta keda na ami si mi ta bisa Señor, Tuma, at'e-ki, tuma mi pensamentu, na mi esun di bo, ok, ha, hiba tur pensamentu den koutiverio, ha, hib'é na Hesus, pa nos por haña e mente di Hesus. Ta importante, pasobra ora ku e nochi sera, ta lat. P'esei e ta bisa, Tanten ku ta di dia. Nochi ta yegando, mi rumannan stimá, e era di skuridat spiritual, di kual niun hende no por traha riba nan salbashon. Awor ta e ora. Right? Wak e ta bisa awor. Ah? E ora ei e Reino di shelu ta di kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e bruidegom meianochi. Right? Nan a sali bai pa kontra ku e bruidegom. Wak awo. E klase aki ta representá kiko? Dor di e bobonan, bírgennan bobo, e ta bisa, laat mi resa na ingles, mi ta traduci. The class represented by the foolish virgins are not hypocrites, hypocrites. They have a regard for the truth. They have advocated the truth. They are attracted to those who believe the truth. Pero, they have not yielded themselves to the Holy Spirit's working. They have not fallen upon the rock, Christ Jesus, and permitted their old nature to be broken up. Ke men wak awe, kos ta bira mas serio. Pasobra wak, hasta meimei, pasobra hopi bes nos ta bisa, ok, mi no ta bai un kaminda ku mi no ta wòrdu yená Ke mensahenan korekto, mi ta bai kaminda tin ta wòrdu prediká e bèrdat presente, mi ta bai kualke sèl, kualke zoom, kualke kos ku mi por skucha e mensahenan aktual, ku mensahenan ku ta prepará mi, pero si ami no kai riba e baranka mi mes i pèrmití mi naturalesa bieu wòrdu kibrá, m'a keda meu leu. Bo mir'é? Si mi no entregá mi mes pa e Spiritu Santu por obra den mi, m'a keda mes leu. Anto e ta bon pa bo studia e 12 disipelnan aki den e buki di Desire, Deseado de Toda la Gente. Anto i den bo ta mira kon Dios, Hesus ta a traha ku kada un. Pero finalmente, Judas den tur a resaltá ku e no a laga Dios transform'é. El a retené na e kosnan ku a hib'é uiteindelijk na perdishon, te ora ku Satanas a drenta i tuma over kompleto. Keme Hudas tabata entre esnan ku ta a e ta ta den e ministerio di e bèrdat presente. Huntu ku Hesus ku tabata prediká e mensahe limpi sin sin adulterá for di shelu tòg t'ei den el a bai pèrdí tòg. Bo a mir'é? Dus no ta simplemente di ta den e grupo korekto. E ta tambe ku e mensahe korekto nos ta permitié transformá nos. Bo a mir'é? Nos tin ku yega na entrega total, mi rumannan stimá. Ok? Pasobra e kos wak nos ta bai wòrdu poné na e tèst den e ora di mas skur di e mundu aki. E no ta wega. Ok? E no ta un joke, mi ruman stimá. E kos ta bai parti den dos. Nos ta den e grupo korekto? A E echo ku nan lampi a paga, mi ruman stimá, ta pasobra ta pasó e tabata briando un tempu. A Un tempu, e e e bírgennan bobo aki, un tempu e tabata bria, pero e no a sigui. Wak awo. E ta bisa, Time is not so far distant. Ha, e tempu no ta asina leu. Ora ku e tèst ta bin riba kada alma. A mir'é? Dus aki no tin kuenti, ah no, mi ta kiko, mi ta den esaki, mi ta den esaya. E kos ta bin kaminda bo ta. Seka bo, den bo, abo ta bai pasa den e tèst. Wak awo. E ta bisa e ora ei, dus aki nos no ta papia di kolektivo. Aki nos ta papia di e body. Nos no ta papia di nada otro sino abo i ami riba nos kurpa. Wak awo. E ta bisa, true godliness, no? Piedat berdadero, ah, santidat berdadero, will be clearly distinguished from the appearance and tinsel of it. Bo mir'é? Dus e, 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 ah, sea bo ta real aki na awo, sea ami of abo ta real, nos ta di bere bere of nos ta fake. Wak awo. Many a star that we have admired for its brilliance. Ah, bo ta admira un hende pa su brillo awe, ah, su, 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 kon se yama e koe trobe? Su elocuencia awe, ok, ke forma ke ta presenta e temanan, etc. Ah, hopi di nos, ah, will then go out in darkness. P'esei Pablo a bisa, Ah, mi ta gòlpia mi kurpa, ok, pa di tal manera ku mi mes despues di a prediká no wòrdu deskualifiká. Bo a mir'é? Osea, e kos no ta simplemente bisa e ko òf ta e ko, pero e kos ta ku e ko tin ku transformá bo. Osea, e wak Dios ke e ko ril, right? E no ta deal ku fruta i plèstik. Fruta di di obra, e fruta di spiritu mester ta real fruta ku simia den dje, kual ta Cristo. Right? Esei bo ta haña tambe den den Promé Juan kapítulo tres, kuater en adelante. E simia mester ta den nos, fruta ku simia, no cristian GMO. No cristian geneticamente manipula. Dus real Christian. Nan ta bisa, The chaff like a cloud will be borne away on the wind, even from places where we see only floor of rich wheat. All who assume the ornaments of the sanctuary but are not clothed with Christ's righteousness will appear in the shame of their own nakedness. Nos a mir'é? Nos e koki mi ruman stimá, manera ta bisa den Mateo bintidos, Mateo bintisinku, e rei ta bin wak. E ta bin puntra, Amigu, ki mishiba ki den? Di unda bo a drenta? E no por a bisa nada. A mir'é? P'esei, mi yu, No por salba mi, mi ruman stima. Niun hende no por salba mi. Bo kasá, bo yu, niun otro hende, ah, ni mi konekshon ku iglesia, ni paso mi ta Adventista di shete dia, ni paso mi ta bou òf no bou di organisashon, nada dje kon ai no ta, no ta sufisiente pa salba mi, sino mi mester ta bistí ku e hustisia realmente di Hesus. Wak awo. Mi relashon ku Hesus, mi ruman stimá. Hechosnan kuater diesdos, No tin niun nòmber duná na hende pa medio di kual hende por wòrdu salbá. Ate aki. Ate vèrs aki. Nos a mir'é? No tin niun, no tin salbashon den ningun otro. Right? Kiko mas? Ok, e mes siendo Salbador di e kurpa. Efesios sinku bintitres. Kiko mas? A Dos Korintionan diestres sinku, Saminá boso mes pa wak si boso ta den fe. Hm? Ku Hesukristu ta den boso a ménos ku di bèrdat boso a wòrdu desaprobá. A mir'é? So e mèrdia di e papado Ta meianochi pa e mundu. P'esei e pregunta ta bini e ora ei, Mi ta prepará kaba? Mi a ser kombertí realmente? A? Isaías ta bisa bo asina ki, mi ruman stimá. Lanta i bria. Ke ta bisa? Lanta i bria, lanta bria, pasobra bo lus a yega, i e gloria di Señor ta bria riba bo, pasobra mira, skuridat lo tapa tera, i skuridat profundo e pueblonan, ma Señor lo bria riba bo i su gloria lo paresé riba bo. Nashonnan lo bin na bo lus, i reinan na e klaridat di bo manisé. Wak e? Dus miéntras ku nos ta aserkando e era aki, òf drentando mas i mas, mihó bisa, den e skuridat, kaminda e mundu su lus ta i paga, right? Vooral dje kristiannan fiel. Pero ora ku nos keda perseverá te na fin, e pueblo lo bin lusa bèk. E lus aki lo bai tapa e skuridat aki, i esei ta e final dje sistema apóstata. Wak awor. Anto ta bisa, I a sosodé, siguiendo su kaminda, Pablo, Hechosnan nuebe, tres i ocho, el a yega serka di Damasko i dirapiente ke el a mira? Un lus for di shelu a resplandesé tur rònt di dje. Ok, e lus aki. Ok, Santiago un dieshete, les'é, skibié. Hechos bintidos seis, ah, banda di mèrdia, di ripiente un lus, ki ora? Banda di mèrdia, un lus skèrpi a lusa for di shelu tur rònt di mi, komo mi no por a mira pa motibu di e klaridat di e lus ei. A mir'é? Dus, un beki, mi ruman stimá. E skuridat ta e ta ei sí. E ta bai bira mas skur sí, pero no e dushi ta ku un beki Hesus su lus ku ta esun real ta bai bria i pasa over tur lus fake i e skuridat di e mundu aki. Bo a mira kon dushi ta? Mei mei, manera ta bisa bo, tin un lus ta lusa mei mei di e tunnel skur. Lewe ya pa medio di fe, mi ruman stimá, nos por tende bruidegom ta bin. A, mei mei pa medio di fe, di e skuridat, nos por skucha e voetstapnan di nos Salbador. Ata e Rei ta bini, no ta bèrdat? Ata e Rei ta bini. E lus ku a lusa e santunan, esta realmente esnan fiel, e remanente fiel, Tin no ta kana su so, sino e ta akompañá ku e mensahe, a, e mensahe di e gritu duru pa yama hende, mi ruman stimá, pa sali awor for di e sistema falsu di e adorashon aki. Ta nos djòb pa yama hende, oke, pa hendenan bini na arepentimentu. Te aki e lus. Ok? E lus den e, den e, den e tera nobo, Hesus, Dios mes, ta bai ta e lus. E ta e solo di hustisia. Ok? E kuramentu ta bou di su halanan. I e tera ta keda iluminá ku su gloria. P'esei e yamada ta, Sali for di dje, mi pueblo, Ok? Pa bo no partisipá den su pikánan i risibí di kiko? Di su plaganan. Wak, hopi importante esaki, wak. E ta bisa den Mateo kuater dieseis, E pueblo ku tabata sintá den skuridat a mira kiko? Gran lus. I esnan ku tabata sintá den e tera di sombra di morto, riba nan lus a resplandesé. Wak, ta hopi importante pa nos komprendé e obra di Hesus i esei tin ku ripití awe. Mateo kuater dieseis tin ku ripití via di nos awe. Oke, su siguidónan. Pasobra nos tin ku impartí lus na e mundu aki ku ta den e era di skuridat spiritual. I no pa úniko skuridat esta Babilonia, a ni den e komunismo, pero kanando den e mesun pasonan di Hesus, manera nos por resé den Promé Juan dos seis, Esun ku ta bisa ku e ta permanesé den dje mester kana na e mesun manera ku el a kana. No ta bèrdat, mi rumannan? Isaías 62, Pasobra mira, skuridat lo tapa tera, i skuridat. Pasobra mira, skuridat lo tapa tera i skuridat profundo e pueblonan. Ma Señor lo bria riba bo i su gloria lo permanesé riba bo. Kimen bo tin un skuridat, pero bo tin e skuridat profundo pa e pueblonan. Bo a mir'é? Skuridat. i skuridat profundo. Ke nos ta den e era di skuridat, skucha bon, pero nos ta bai drenta den e skuridat kon? Profundo. Isaías 60 versíkulo 2. Dos fase, skuridat i skuridat profundo. Pero kiko ta bini? E, lo, e, e gloria lo paresé riba nos. Basta nos ta fiel. A mire? Basta nos ta fiel, mi ruman stimá, e lo bria riba nos. Ok? So Juan mes, e tabata e lus? No. El a duna testimonio dje lus. Nos ta e lus riba nos mes? No. Pero nos tin duna kiko? Testimonio di e lus. Dus anke nan tabata sintá den skuridat, e mensahe tabata e lus prinsipal, pero sí e tabata reflehá e lus di Kristu. A mira, dus Juan a apuntá na Hesus. Nos tambe awe mester apuntá na Hesus. Wak e ta bisa kinan. E yu a krese bira fuerte den spiritu, i e tabata biba den desierto te na e dia ku el a presentá públikamente na Israel. E tabata krese kon? Tiki tiki. Wak awor. P'esei e ta bisa pa nos por bai yega na terminashon di e tema. E ta bisa, Guard jealousy your hours of prayer. Dus pa nos por krese manera Juan a krese, manera el a kuminsá na reflehá e lus, ke tabata hasi? E tabata ta tin e bida di orashon. Kiko mas? Bible study, studia Beibel. I kiko mas? Self-examination. E ta bisa set aside, pone un banda un porshon kada dia pa studia e Skrituranan i pa tin komunion ku Dios. Tos You will obtain spiritual strength and will grow in favor with God. Dus asina aki ta e forma ku nos lo haña kiko? E forsa spiritual, fortalesa spiritual, i lo krese den fabor na ku Dios. He alone give can give you noble aspirations, He alone can fashion the character after the divine similitude, Draw near to him in earnest prayer and he will fill you with you fill your hearts with high and holy purpose and with deep earnest longings for purity and clearness of thoughts. Mire, ke men di e ora ei, mi ruman stimá, den e era final aki, nos tin un trabou pa hasi. Traha riba bo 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 salbashon ku temor i temblamentu. A No laga niun hende kita bo fe bo studia, bo momentunan di orashon ta konta pa mi tambe, pa eksaminashon propio, pone tur dia un tempu un banda pa studia e Skrituranan i pa tin komunion ku Dios. Right? Pasobra nos a yega, mi ruman stimá, nos a yega den e pik. Yegando den e pik final aki, mediodia, E pueblo ku ta sintá den skuridat Mateo 4 mester por mira gran lus den nos. Mir'é? E mester por mir'é. Anto e ora ei, Hesus a kontest'é, Bai fo'i mi. Wak e por a kontest'é, Bai fo'i mi, Satanas. Dikon? Pasobra ta pará skibí, Adorá Dios òf adorá Señor bo Dios i sirbi E so. Mir'é? Pues awe mi rumannan stimá, e lus pa resplandesé riba esnan ku ta biba den skuridat i e sombra di morto pa dirigí nos pianan hiba riba e kaminda di pas. Kimen Dios ta mustrando nos awe? Kiko mester ta nos eksperensia awe segun nos ta terminá? Oke, kiko mester nos eksperensia? Ok, Juan capítulo 1 versículo 4 te cu 9, Den dje bida tabata, i e bida tabata e lus di hende, i e lus a lusa den scuridad, i scuridad no a comprende esaki. Tabatin un homber mandá di Dios cu tabata yama Juan, i el a bin como kico? Testigo, pa duna testimonio di kico? Di e lus, pa tur kere pa medio di dje. E no tabata e lus, ma el a bin pa duna testimonio di e lus. Esaki tabata e lus berdadero ku ta lusa tur hende ku ta bin den mundu. Nos ta kla awe pa lusa e hendenan den mundu? Nos no ta e lus bèrdat. Pero nos tin ku duna testimonio di kiko? Di e lus. Pasobra esaki ta e lus kon? Berdadero. Ok? Nos tin ku duna testimonio, mi ruman stimá, di e lus aki. E lus berdadero ku ke lusa mundu atraves di nos. I Satanas ku su lus straño, e ta bisa no ta nada straño. Pasobra Satanas mete hasi kiko? Disfrasá su mes manera un angel di lus. P'esei e ta bisa, Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida Proverbionan kuater, 23. Mi ruman stimá, pa terminá awenochi, ok, nos tin di hasi orashon awe pa pidi Dios pa nos por ta berdaderamente yunan di lus. Ta bèrdat? Den e era di skuridat aki. I di e forma ei nos por yega por yama hende eigenlijk for di skuridat na su lus admirabel, manera Pedro a un Pedro dos nuebe. Ok? I nos por eksponé e obranan di skuridat, manera Efesios sinku diesun ta bisa. Ok? Eksponé nan dor ku nos ta na unda? Den e lus. I manera ta bisa, Revelashon diesocho kuater ku tin ku kumpli den kada un di nos su bida, i nos mester ta parti di dje ora e ta bisa, Mi a tende un otro bos for di shelu bisa, Sali fo'i dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Mi rumannan stimá, nos a mira awe kon e kapítulo tres aki no a keda un kos di pasado, pero sino awe el a bira aplikabel pa nos bidanan, kada un di nos. Nos a mira kon nos por a meditá riba kapítulo tres i komprondé awe ku Dios ta yamando nos den e era di skuridat pa ta lus, manera Hesus a bisa, Laga boso lusnan bria. Ok, no ta sende lus pone bou di un hember, sino sak'é pa e bria. Boso ta lus, i boso a wòrdu yamá pa ta lus. Ami ta e lus di mundu, i boso, atraves di mi, ta bria na e mundu. Bo a mir'é? Dus awenochi nos ta bai klousurá. Mañan ku Dios su poder, ok, nos lo kontinuá ku kapítulo kuater, e waldensenan. Right? Mañana nos ta bai studia e waldensenan, sumamente importante, pasobra ta konektá ku e kapítulo tres aki. E kapítulo kuater ta konektá i ta sigui atraves di kapítulo tres aki. So dikon den e era di skuridat e waldensenan tambe a biba? Den e mesun era ei di skuridat. Pues mañan ku Dios su poder nos ta bai duik den e waldensenan i e pregunta ta keda awe, Mi ta kla? Mi ta lus? Si mi no ta awe, anto e ta tempu pa aserká Hesus i bisa, Señor, yuda mi pa mi por bria pa bo. Bria atraves di mi. Laga nos resa. Tata di amor, awenochi nos ta terminá kapítulo tres, studiando ku awe eigenlijk e kò bòltu bin riba kada un di nos personal. Ku miéntras e papado ta hasi su hazaña i Satanas atraves di dje, pa hiba e mundu aki mas i mas den skuridat, pa trese ousensia di bo palabra, ousensia di bo lei, ousensia di bo lus, pero awe bo a yama nos pa bria pa esnan ku ta sintá den skuridat por mira tòg gran lus. P'esei, Señor, kaminda nos a faya di resplandesé e lus di bo aki. Pordoná nos, Tata di amor, i yuda nos pa ta esaki den tur sirkunstansia unda ku nos por ta, na trabou, na skol, riba kaya, den supermarket, unda ku nos por ta, ku nos por lusa i bria pa hende por mira e lus aki. Tata Señor, duna nos e forsa pa biba e bida aki pa hasi entrega total. Promé ku e nochi yega, ora ku niun hende no por traha mas. Esaki ta nos pidimentu, huntu ku perdon di nos falta, Tata Nuestro, Tata, den e nòmber di Hesus Cristo. ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.